Atadaŋ. Topupokisi ŋeruomi ŋol ayaunit eoŋ yesi. Iŋisit luapaŋ, iŋisit ŋidiain. Tilipit naŋiro, toyauna. Mama, inyo bere ideuna? Inyo bo? Inyo bere ideuna? Inyo bo? Inyo bere akusianis? Iridiate sisepolioŋ. Lua mama, inyo bere ideuna? Inyo bo? Inyo bere ideuna? Inyo bo? Kenya inyo bere akusianis? Ikokwate sisepolioŋ. Ikarimojoŋ inyo bere ideuna? Inyo bo? Inyo bere ideuna? Inyo bo? Inyo bere iburaite siteso? Iyariate sisepolioŋ. Amame kido sarere ŋuna dum na lakana. Yoteso. A very good afternoon, everybody who is watching Ebera TV. My name is Peter Ariko, and today we are here in Kapelebyong. Yalo ni Kapelebyong, atupakina akiro lu apotu olomut lailo, akaibe outasi aboŋ bilo kaija ituŋa aituk. Actually, people have been raided. Very many families have been raided, and even some people have lost their lives in this very process. In that there has been a lot of cry for government to come and intervene on what is taking place. But unfortunately, up to now, there is no response. 2 days ago, the people, the residents of Kapelebyong, mobilized for a riot, a peaceful riot that actually did not end peacefully when police came and interjected on the riot, and it became a violent riot at the end of the day. So today when we are here, it's 8th of April. This is the very day we are actually burying our honorable right, late speaker, that is Jacob Oulanyah. And today we are here because Captain Flight Dr. Mike Mukula, together with our Honorable Minister Ecweru, decided to come and mobilize the boys who can maybe for now keep the security of the place to make sure the raid might reduce and to make sure the cattle will be saved or the people's life might be saved. So today we are here. You can see here is full of energetic youth, energetic youth that are here have actually decided to come out to volunteer to actually secure, that is Kapelebyong, which is the most affected place right now. That is in eastern northern Uganda as we talk. So just like you're seeing, they are mobilizing. Then we shall be waiting for flight captain to arrive together with the Honorable Musa Ecweru, and we shall be hearing one or two words from this very gathering on what they think about what happened. Inyo bere iwomitos kesi, opone bere ani iperon etikokin akiro lu etiko lu kopana ejaasi, opone bere ani iperon agwom akiro lu kopana ejaasi ne. So all that is right here. I remain Peter Ariko for Emuria TV. Thank you. Kwana isodi ejaasi kede isap atumunak ipolok da lu epedorete aitiŋ imudun, kesi lolo ikotor so apugan aanyun ituŋa lu ebeit ainakin imudun, osodete aiŋarakin so kede Ikoromojo, naarai mam so ipere akerit, isap da akerit, ipolok da akerit, tibod isap ŋun yes eyuarete so, akituk ija kede akituk, konye emonyete Ikoromojo akus akituk aŋar. Etusoma ece epone lo majo. Mam jo iwomit ebun bon ayaun ayuara na mam ejok toma aboisit. Acamut eoŋ ebe ainakin etwen emudu, ejai nu tupito nu ebuni ainakin ŋes, ŋun kere mam epote eswamo, naarai etaraikin edistrict lo kede ican lu ipu, ido da ituŋa luku ŋun lu ebeit atiŋ ŋun ejenete ican lo ebeit ajaun, mam bobo epote aswam ŋun cut, naarai itete kesi ican lo ejaatatar kesi. So, ijaas Kapelebyong district quarters, ido ejaas akiro. Ekapanit ituŋa noi aloketsait ejaas Arrow Boys, ebalas korsa ekosi command. Because this is the team which initiated the existence and that branch of Eja apak na alosit o meetings lu egitigita lu apol, erai ja ajaut oitwi. Papa Mukula keda Papa Ecweru kede kon timu kere, iboro ŋun esimia keda apolo kau. Abu sine sa alosi ainer lu irotin kede irioŋeta lu egitigita, iutasi eswepeswep oitwi, aruko kede Ikaramoja, anu amote akiro nu aituk. Papa Vice Chairman lo NRM, the assessment I've done. Korarai kolatar bo sabiti ŋon, ejaikin aseu ne Kapelebyong. I don't think whether NRM would have got even a single candidate. Asabe. Isoyo koba ŋina, ikor uji ikor ibore da, epol ituŋa lu aleman. Konye ejai sa inyiset, na amuso ejeni, lubera ŋai kesi, naarai ikiarin lu eyaunoi, kijok ikiarin. Ecep keyaun ikiarin, isap ato, isap kanyape. Konye ilipit so esit nata, aparasia naja Arrow Boys, opotu si iliput imudu nainakin Iteso. Aiŋarakin apugan o Uganda kere Museveni aigalior ikony. Aparusa akos apugan o Uganda epura. Kwana do ikis epura ipi kwape Iteso. Iyario so, oko apugan iso da, oinakinai iso imudun. Naarai isaba lu epedorete aiŋarakin iso. Mam ece etwete unyari koni buke ekume. Jelo epira unyari koni kunyo? Ekume. Mam sibunit ne kopana titos imudun, ejok akiro nu imudun. Ededeŋ ekisur lo imudun. Konye imudun, imudun, inapakinoni, epedorete adumun. Abu ŋeli kayep anukus, anu aitolomun emotion, anu ademar Ikaramoja imudun, kosodi apugan acamun. Orai Professor Nsibambi arai Prime Minister of Uganda. Karamoja, as I told you, had an estimate number of guns of about 80,000 guns. More guns than the whole government of Kenya in the army. At that time, Kenya in 1986 had about 25,000 people, men in the army. Now they have increased. Alosi kwana ailip Ejakait Otema, Lieutenant General Otema. Mama ise ikurobale, somati sapa lu arame, kede veteran. Ejakait Ekelot, buni adumun recommendation ka Lobati General Saleh. Ijaikina Iteso lu, loto kes da isomata Somalia, odukot itogoi. Aboisio kwa ileleba kwi, olomut abatin naido da Kapelebyong, so that we can share the spoils of this country. Iteso are part of the economy. Oyauna imudo domut kesi dame. Alosi my recommendation ebe iboikin a permanent barracks laido Lajoli. You give us the land. According to report neje president, ijaikinai Kapelebyong a permanent barracks. Information. Yes. Ituŋa lu Kapelebyong, imorikita ka ituŋa lu Napak, ka ituŋa lu Abim, ŋes ecamutosi aibwaikin ebarracks lo apolon, adukut, nebaka ituŋa lu Kapelebyong bai, adukut, Orokuŋur, nebaka ituŋa lu Karamoja ka Korinyaŋ, nebaka ituŋa lu Abim be Kanan. So ejaas alupok acres 200 ŋina nebakai adukut. And we are in a process, ecamutu Napak, ecamutu Abim, bwaikin ebarracks kidiŋ nen to protect the triangle of Abim, Kotido and Kapelebyong. We are in touch with the General Mugume, who is the chairperson UPDF Land Board, yes, for us to process the paperwork for the handover of the land, and we are proposing that in the event that they take a decision to bring for us a force, which they are going to bring from Kawaweta, they will be ebukokito berai, ebukori na ibosit ŋin, as we are now constructing kishakera iduku, isapale kere, isapale yauni Uganda kere, ibaikinai adukut. That's the decision. And our view is the brigade that government is considering to give Katakwi, Abim and Kapelebyong should be headquartered in the middle, because Kapelebyong is in between Abim and Katakwi, because Katakwi already has a training school, and so we want here to become an infantry headquarters. Yes. Icamitosi akiro ŋun. Icamitosi kiro kakani kuju. Icamitosi esi. Number 2, e resolution ituŋa idaun acamun ebe ekotosi ituŋa ejeikin inyo? Imudun, they are ready. I'm going to take that resolution. Idaun acamun ane? Idaun acamun? Gathered here, seeing how to the people of Kapelebyong, and here where we are right now, these are some of the abandoned homes that we've actually driven into, and they were raided, their cattle was taken, and the people had to run away from homes. Just like you're seeing, we are here with the Captain Flight, Dr. Mike Mukula, and Honorable Minister Ecweru Musa. And just like you're seeing, these are the houses that people used to be in, but because of the raiding, they could not again be here. That's why you're seeing, it shows they left here some time back, maybe like weeks ago. That's what you can see. That's why, like, you can see the places are even now becoming bushy and everything is just disorganized. People left their houses, only could take probably the beddings. But just like you're seeing in the background, that probably was another home. Yes, the place is dry, but I'm sure they And obviously you can see that there is nobody living here. This is now an abandoned area. Now, obviously, this fear, as the rains come in, will obviously indicate to you that they have abandoned their land. They cannot cultivate. And this is very fertile land. And obviously, people who have been demobilized from their capacity, this is how you accelerate poverty. And there's no doubt that children here are not studying. There's no way a child in this house which has been abandoned can go to school now, because there is no way they can access this direction. So my overall assessment is that the situation is worrying and it needs to be addressed very, very quickly with a permanent solution. Nepote kwano patu, icamuti soda nupepote. Mama inyo beri deuna, inyo bo, inyo beri deuna, inyo bo, beri inyo bera kustani. Iri dia tesi sepole ngula mama inyo beri deuna, inyo bo, inyo beri deuna, inyo bo, inyo bera kustani. Iko kwa tesi sepole ngula. Tebon bere Emuria TV lolo beri John Kapelebyong abana ne bongo nen. Nema ikitai do ne. Ne di misa diama. Ema ikitai nai. Loko sa koto. Karibu, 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 karibu. Yoga jobe. Yoga jobe. Ngai lokon akiro? Eoŋ akiro Odolo Pigo paperokon. Serious people. Emamei ni po era ni, era bera ibo ibo. Dokita Lilium. Toto yoga. Yoga noi. Ngai lokon akiro? Achomo Margaret. Achomo Margaret. Ema ikitai ni aibo? Okuŋur. Baki erono ejautenane, olimok ber jo sadis, narai jo live tetuŋa jo TV. Erono ejautenane noi. Itapasete si Karamoja isana kere. Do kopana inapeta na aboŋana, kwa after here, da uja, da, what happens? Apara na lolo. Kona na ingeta na jo. Apara na lolo bera ngeta kitiŋo. Ibia ne saru, ya bera sa tanuta kopun ne muogo, akoko no chala ne na tipa tipe. Sikuli bere muogo ne. Ilitamit sa akoko nu na cede ale. Kila atwan. Oh. Etwanit da etai ne. So ikoto bere regular situation. Lapolon. Bia ijo. Ebaka bon bona chungoni loke artus. Erabe ida iloke artus. Elosuan ŋon. Mam ŋes ere elosuan. Onyara ŋes etuan. Eba. Iwor bon na artutur. Afeta parasha ŋun kau. Dore wor be daire. Emurok do kwana ŋapak. So ateker teje situation ne ejai ne Okuŋur, ejakait lo eperiani, ejaas kede idwe, ejaas kede aberu, konye do kwana abu ikini ŋes atwanare, etiono do kwana ijar, ido ejarete ituŋa keda kurianu ne polo noi noi, arai ŋin sawa, abalasi bon arai irere ikure muhogo, ikurete se muhogo, ejaas lu edokaros oito, ano irereun, ebe kwaikinete bai do bo lu aŋai kwa atubunos, do bere keŋit eoŋ, epote kesi onamba ilo etiakai. Epote ipu noi, nidol da 50, 100. Onapito se uniform araba kese isuka? Onapito se uniform. E uniform? Uniform. Ilok? Kede ranger boot. Kede ranger boot. Dodo emo. Eoŋ ikam na eoŋ akaber atap. Ŋai ijo? Eoŋ Oguti Robert. La kaibo? Lo Kuŋur. So, nu inyo ikipedori aitul, alimun anu ikamanara? Eoŋ ediope lo abu ikam na ilok. Ikam ni ilok, adum akaber eoŋ atap. Abu ŋa adum ilok ere ebe, alo ŋa ituko ae ŋa barracks, ae na ituko barracks. Anyouno ŋa aboŋ ore. Abu ŋa ore, adum ŋa ilok ere loba kai, ka, na peri ŋo. Alosi ŋa adum akere twen, ama aberu ka, akere twen ka pano kai, abala bi jo ka bari ruaut bo jo, tobar bo kiloti ka, asa akero kai. Kwa aŋo mam erai ebe ekiror, ikado ejai ituŋa lu aanyun etwen akiro ka ilope elaŋir. Iyarekini, adum ebe ekamasi ŋin lokare, abu ŋalen ŋiti, okek da naŋo esatap. Kam. Odakis bonyo. Odakis imudun. Do ikamun ŋa nene, ake do pe do aŋol. Lo ŋa, egeu mam ibore eboŋoitai, abu inapainos. Oger, naune nomede lo, atero kan kan kan, ite kwana da. Inomite alala apukun alala. Ejai ŋo da sepune, do kape somar ŋa kaca aro, somar ŋa aro. Ecweri kada mukula ara ŋai ma do kwan. Do abu ŋa ecweri ŋete ŋo ejok. Aso akeja are bon. Do ce do kwesi sar bala be eoŋ. Adaŋ abe belo re tubero de pia. Kere ikware do. Araun osani iyare. Ajara kaisi na abu ŋa erisoma usiŋin. Do etupite ŋo anono lo koca bu mukula kada ecweru ŋarasi ŋo. Etuni ŋo. Experience. Ajari aŋo. Koyara ŋa mama etosomata ajore. Tikatwalit. Ai bebe lor da ucor esat, do kesa nono me sat. Esat ucor ŋina, do be nasodi, agen aŋo. Eroko esat ajakwan. Nomitosi ŋo, abedi nomitosi ŋo areti ŋatwana. Do ŋa ucor esat ŋina, kaje no nya. Mam gen bo esat itete kosi. Pana de sat. Aja. Acaga ŋo ba. Acaga ŋo da. Arai da emalala asuban. So, atwana de latwan nyekit idwe di. Otukut keji idwe lu, oŋono kede satu lo. Da bero kitete twana doŋo. So, icweru, kede mukula. Eŋaran sa inan imudun, esidu unor sa, apugana. O size compare ya nome mudu. Yoŋo kapana. Apakina moinyo tere, apakina tini ŋari, bereke tini nyaŋ to ilonye kalo. Ko mame ŋa cwakere. Konye mude mudu, dit iswam ŋin. Swama iŋo ne ejok adepar. Bala be dit iswam ŋin, so apugan, mam ibore munyi tuŋa lo Kapelebyong, ilema ammunition, kotoske. Sama ŋiri bumudu edo ma yuara, elwada, ma bebera yuara so. Do ituŋa di twaki asesa iboistana. Ruk iyatasi da, epou do, ruk iyatasi da. Kapa lolo da, lolo inera ibon be, eponosi bon bo me noi lolo. Edolo emut. Irucuna kada wawi, kwi ai be tubunosi lailo. Inomno sima kwi de, inomno lailo. Ikola kosa kitu kiyaŋasa sipota palutu, pota sitwatanya iduku sabati. Totona eutaipo esapa. Esapa inyamata lu aboŋ. Iboete osomero alo. Mam iboete oreriak. Sota ibojo calo. Anyaŋaren. Eseka village. Ida boja apak na itia yani. Ageu na nai abalasa. Osabita. Aŋwalas. Enyein etupuruc aisiyaror aloit aŋaun. Toto, nye, wede bet jo kwana nyemekene medialo. Ara aŋobar ikwain. Aŋobar, aŋobar, ocamuna jo. Idobot ido kwana bia akiro nuican ecamunete ajo. To ilimokis jo bon be, itorit ido Kapelebyong ationis, ne adolo ŋes nen. Mama iboyore, mama iboyo ka, ne mama etituŋa lepuak, kotora asesi, ituŋa are ikanyape idip konen. Emam etagol, ekikotorai walls, nini kaijara noi. Ejoto ituŋa lu. Kapa apolon do lopiko, elipite ŋesi, ijo eni sesen lo laparan na Emuria TV. Ilipa na inete ituŋa lu Katakwi, osodikin apugan. Maybe arming the local person is hard, but at least you have the armed forces in different sectors. May we surrender a few of them to come and give people protection and security so that they can live in a peaceful manner. This is Kapelebyong, a place where the cattle rustlers have raided so many times, leaving even LC1 of some village dead. People are dying every night and day. People live in fear. People's lives are worried. People don't have time for academics. They don't have time even for prayers because nepe baka ebe asiomas ber, asiometait na sodit, orun emudu, ituŋa kerit, epipil eninik, adepar esais, lo asuban, oŋolia soda itun ituŋa lu. Edo. Edo lo. Ai bo idumain jo ŋesane? Alos nanaŋai ka akwap ŋina. Ijo da anyaŋare? Akonye ŋina. Oŋany akonye. Ebo. Ikon idwe lu keriare? Ka idwe eraasi ikanyauni, esalitos ice kidiŋ osenta nice ejaasi nen. Do edol ajo ŋes eboŋunota? Ee. So, do bo de kwana edoŋon, keda bo nyo? Erai acuikin idwe kwaen. Mame. Aibo. Los ŋesi da kide. Edo. Edo erai ŋes erasit ice ejenit ebe Lakumare. Ejenit ice ebe Lakumare. And I will look for one. Ŋupa ŋun de kerutere ba. Idau ba ja apak ne etiai? Ageuna na abalasa. Eroniar the situation. Ebo. Kokwarita jo didi obaren? Amere kokwarita. Obu jo icat? Eoŋ ecat akerit epak oditele kopa niboyo nikwan ŋol aneŋaŋap tama apedorete nalosit. Nesi opatar jo keda toto? Ebo. Toto ke okilen kon ŋin? Ebo. Dodi kon kokuyen, ŋes da nepeni keda jo? Ebo. Ikokuyen kwan ikar di, ilapio di? Ilapio iuni keda atubet. Ipese sapat? Ipese. So, akapita ke agut na, ne ejoto agut ŋes nene, keisuka ŋin eraisuta double, aisuka ne ejoto agut. Nene kaijara ke agut keda atatake. Could still photograph, still go. Meca bo da inet da. Mame anet, pole pole ejai. Nepene iperiso, kada nepene osomero. Atukona ŋun. Eba. Nepene iperi ituŋa kere. Do de pona ni iwomitor jo apugan iŋarakis, arai apugan, arai idio twan okiŋa ŋin, konye ibere noi apugan. Apugan ebuni kwana aiŋarakin iso, kopa anyuto nesi ejaas bike ituŋa, lubuot sa acakata nesi, naarai ebuni mwabaka acakaisi. Konye ejai apugan aiŋarakin iso de kopa ebe, boi bobo ŋarin iŋarakini ka ituŋa. Kopa bu Yesu Kristo de iŋarakin iso. Bu atwan omusalaba. Kada ayuara kada idi ibore na ebeit kona sa inyam. Kada ibore ni iperot kada kopa ne pote isiru mame ni iperi. Kada ipon ayuara ina kiswadi kiar ndis. Kada inyamata lu ajokak. Ikolakosa kiduki yaŋasa sipota palutu. Potesi cwatanya iduku sabati. Nyamamra jodi jodi burete sitesa. Iso kerimina Yesu, konye Yesu cut mam imina iso. Iso kerimina Yesu, konye Yesu cut mam imina iso. Iso keridari Yesu, konye Yesu cut mam idarit iso. Iso keridari Yesu, konye itaca iso sisa surup.